cantantes que extraen literalmente del fondo de la garganta un son metálico nasal y ronco de timbre grave. La voz del solista lleva el texto, mientras que los otros se limitan a emitir un sonido de acompañamiento. Este vocal forma parte de la vida de las comunidades sardas. A menudo se interpreta espontáneamente en los bares locales, pero también puede oírse durante la esquila de los corderos y sobre todo en grandes ocasiones como bodas, fiestas religiosas o el carnaval de Barbarichino. Y aquí tenemos a uno de los grupos más importantes de este género, los tenores de Viti, en un tema titulado Milia Vatus Satrota. Milia Vatus Satrota, Milia Vatus Satrota, prosadi si sposu in sugar, kuna me su bisu in sugar, kuna me su bisu in sugar, Cantantes que extraen literalmente del fondo de la garganta un son metálico nasal y ronco de timbre grave. La voz del solista lleva el texto, mientras que los otros metálico nasal y ronco de timbre grave. Metálico nasal y ronco de timbre grave. La voz del solista nasal y ronco de timbre grave. La voz del solista nasal y ronco de timbre grave. La voz del solista nasal y ronco de timbre grave. La voz del solista nasal y ronco de timbre grave. La voz del solista lleva nasal y ronco de timbre grave. La voz del solista lleva nasal y ronco de timbre grave. La voz del solista lleva nasal y ronco de timbre grave. La voz del solista lleva nasal y ronco de timbre grave. La voz del solista lleva nasal y ronco de timbre grave. La voz del solista lleva nasal y ronco de timbre grave. La voz del solista lleva nasal y ronco de timbre grave. La voz del solista lleva nasal y ronco de timbre grave. La voz del solista lleva nasal y ronco de timbre grave. La voz del solista lleva nasal y ronco de timbre grave. La voz del solista lleva nasal y ronco de timbre grave. La voz del solista lleva nasal y ronco de timbre grave. La voz del solista lleva nasal y ronco de timbre grave. La voz del solista lleva nasal y ronco de timbre grave. La voz del solista lleva nasal y ronco de timbre grave. La voz del solista lleva nasal y ronco de timbre grave. La voz del solista lleva nasal y ronco de timbre grave. La voz del solista lleva nasal y ronco de timbre grave. La voz del solista lleva nasal y ronco de timbre grave. La voz del solista lleva nasal y ronco de timbre grave. La voz del solista lleva nasal y ronco de timbre grave. La voz del solista lleva nasal y ronco de timbre grave. La voz del solista lleva nasal y ronco de timbre grave. La voz del solista lleva nasal y ronco de timbre grave. La voz del solista lleva nasal y ronco de timbre grave. La voz del solista lleva nasal y ronco de timbre grave. La voz del solista lleva nasal y ronco de timbre grave. La voz del solista lleva nasal y ronco de timbre grave. La voz del solista lleva nasal y ronco de timbre grave. La voz del solista lleva nasal y ronco de timbre grave. La voz del solista lleva nasal y ronco de timbre grave. La voz del solista nasal y ronco de timbre grave. La voz del solista lleva nasal y ronco de timbre grave. La voz del solista lleva el nasal y ronco de timbre grave. La voz del solista lleva el nasal y ronco de timbre grave. La voz del solista lleva el nasal y ronco de timbre grave. La voz del solista lleva el nasal y ronco de timbre grave. La voz del solista lleva el nasal y ronco de timbre grave. La voz del solista lleva nasal y ronco de timbre grave. La voz del solista lleva nasal y ronco de timbre grave. La voz del solista lleva nasal
y ronco de timbre grave. La voz del solista lleva nasal y ronco de timbre grave. La voz del solista lleva nasal y ronco de timbre grave. La voz del solista lleva nasal y ronco de timbre grave. La voz del solista lleva nasal y ronco de timbre grave. La voz del solista lleva nasal y ronco de timbre grave. La voz del nasal y ronco de timbre grave. La voz del solista lleva nasal y ronco de timbre grave. La voz del solista lleva el nasal y ronco de timbre grave. La voz del solista lleva el nasal y ronco de timbre grave. La voz del solista lleva el nasal y ronco de timbre grave. La voz del solista lleva el nasal y ronco de timbre grave. La voz del solista lleva el nasal y ronco de timbre grave. La voz del solista lleva el nasal y ronco de timbre grave. La voz del solista lleva el nasal y ronco de timbre grave. La voz del solista lleva el nasal y ronco de timbre grave. La voz del solista lleva el nasal y ronco de timbre grave. La voz del solista lleva el nasal y ronco de timbre grave. La voz del solista lleva el nasal y ronco de timbre grave. La voz del solista lleva el nasal y ronco de timbre grave. La voz del solista lleva el nasal y ronco de timbre grave. La voz del solista lleva el nasal y ronco de timbre grave. La voz del solista y ronco de timbre grave. La voz del solista lleva el nasal